þetta sýnishóðni hérna, sem þú varst með. Ég hef hana, thank you. I think we still can do it today, and then Hello. Does we prefer to test this? Because it. Point. Það ertu svona eða svona? Skipta það máli? Það búist nýri eftir þess að skipta það stöðra. Það búist þetta svona. Það var okkur stofið. Bus. I have a little bit of a problem. Mm-hmm. Though it's the circuit path that's not connected to anything, but